ding. Pathian duhdawtnak hi an parah a lang thotho ih, mero zelpi in an hmaiah sun ah a hruai a ti maw? Mero zel kherkher in ziangah so a hruainak? Meropi kherkher in ziangah so Israel mi pawl kha a rak hruainak? Zan ah a si le, farbang vekin meisa tleu in a hruai a ti, meizelpi in. Ziangah so meisa ngelkhel a tleu in a hruainak? Arsi vang le thlapi vang in te a hruai thei lo so? Sun ah teh, ziangah so mero kherkher a rak hruainak? Vate maw, pakhatkhat maw, thil mangbangza in te a hruai thei lo so? Pathian hi kan hrang le an hrangah in rem a ruat thluh. Nelrawn ramsa em em kha, ti ngaihnak um lo ih sa kha, leihnuai le tlunlam ih satu kha, aw, ka fale pawl hi, a ti, an hmaiah a feh a ti ko nain, kei cun an hmaiah a feh tikah mero in a mipi pawl kha a hnemter tengteng. Ka fale pawl hi thi hlah uh, tiin nelcar ah daihnem ah a fehter a si cu. Pathian duhdawtnak mak si. Zan a si le ziangah so farbang meisa tleu zual ngelkhel ih a rak hruainak? Nelrawn ram ah hin ka fale pawl hi siatsuah a hlai hna seh. Nelrawn ram ih uk theimi cu ziang kan ti ha, kaikuang kan ti si maw aw? Kinmi ko, tlangkaikuang. Thank you. Tlangkaikuang pawl kha nelrawn ram ah cun mi kha kha tur nei an si cu maw? Rul tawite, rul pawl, tur nei hlir nelrawn ram ih um thei pawl khi thihnak hlir kha pawl khan tleu an ṭih tikah ka fale pawl hi humhim tein, dam tein an thlennak ding hmun le an tlehnak ding hmun hi hruai ding tiin meisa tleu rak hruainak si. Israel mi pawl in kha kha an phun an zai thotho ih nelrawn ram ah thi thluh dingah maw in rak hruai an ti thotho lai. Pathian hi an phun ih an zai thotho lai. An ril ruangah rawl a pek, ti an hal ah ti a pek, lungawi hna an thiam cuang lo. Tuihni ah nang le kei in zirh duhmi hi kan ei reromi le kan in reromi, kan ti le kan rawl hi Pathian thluasuah si ti kan thei lo ih kan ei rero a si ahcun Israel mi pawl manna an ei vek kha an cang. Phunzai reromi ah kan cang. Bawipa, na thluasuah malsawm in pekmi hi ka lung a awi tuk ih, hi vek malsawm thluasuah in pekmi tla hi na hnenah lungawi thu ka lo sim a si. Lungawi tein ei thiam in, lungawi tein hruk thiam in, lungawi tein a hnen ih lungawi thusim hi, a lungawi thusim hi a duh bikmi a si. Lungawi thusim hi hngilh ding hi kan si lo. Nelrawn ram ah cun Israel mi pawl cu an buai lai. Siangbawinu tla in rak simnak kha manna sang le rawl an duh ah manna in a cawm hai. Sa an duh ah vanin sa in a cawm hai. Cucingin kha Israel pawl, Egypt sal ih luat pawl khan hi hmun ah kan va thlen tikah ei in thaw le kan ei lo. Kan umnak le a har, a bang le kan bang. Hi vek hmun ah ziangah so in hruai? Egypt ram kan um lai ah sal lawng kan si men na, sakheng kan kil ih kan duhduh kan ei ih a thawthaw kan ei thei sisi. Hi hmun ah cu tiin an phun an zai, Pathian kha an to an hniksak lai si. Pathian in curuangah annih cu an nuncan hi a fih in a fih hai. Thlen ding ka timi ram ah an thleng lo ding a ti. Thlen ding a timi ram cu letnak ram le Kanaan ram le nuam zetin umnak dingmi ram ah an thleng lo ding a ti. Pathian thinhengnak an parah a thleng a si. Kan zoh asile Israel mi pawl hi khai nelrawn ram le tipi sen an kan zik le ziang an va tuah zik khalah harnak an tonmi hi Pathian kutcak hi an thei lo maw? An thei tuk e, asinain an zum duh lo ruangah a si. Tuah Egypt sung ih an um lai ah, sal ihsin luat thlang ding an ti tikah Faro ralkap in, Faro le ralkap pawl le tlangsuak pawl an duh lo, an duh lo ih, a phunphun in an kai. Pathian in fikfa maw tampi umter hai. Maw kan rel ciamco lo ding ih, tisen in maw thi, an ti tla sen ṭheh in maw tuah hai, cun butlak in maw, kharbok in maw, harnak phunphun a pek hai men thei thluh nain Pathian in an diksak ih an zum duh cuang lo si. Sal an luat nain an thinlung hi Egypt ram ah a um ding, sal ih luat kha an si reng kha. Mak ka ti, hi pawl minung pawl hi Israel, Laimi pawl hi Israel cithlah kan si an ti. An cithlah kan si khal le an An lungruhnak lawng kan zon si ding ti ka ruat. Kan va si kha le maw? Lungruh tak cu an si. Asile, thil maksak a cangvai mi hmuahhmuah lakah netabik an luatnak ding ih a cang Pathian ih Egypt ram ih siatnak a thlentermi kha Lantak Puai. Mirang in Passover a ti, Kawl ṭong in Pattaka a ti. Kha, Pathian in Israel mi pawl hnenah, "Nannih cu va feh uhla, tu ihsi in Faro ralkap, Faro le a tlangsuak pawl cu an thinlung ka hakter ih," a ti. An thinlung a haktermi kha khanah cun a rehter a si. "Tlung uhla, suak uh," tiin an lo dawi thlang ding a ti. Pathian in tawk a ti ruangah maw? "Va feh uhla, nan innsungsang ah tuu note si lo le me note nan that ding ih a thi kha nan sangka tlunlam le nan sangka tun pahnih ah nan thuh ding," a ti. Cumi a thuhtu pawl cu zan ih harnak, siatnak a thlen tikah, "Hitawk inn ah nan thuh asile ka lo kan ding ih khatlam ah an thuh lo sile ka harnak ka tonter ding ih khatlam ah an thuh sile ka kan leh ding ih harnak ka tonter ding," a ti. Egypt pawl cu Pathian an zum lo ruangah zohman an thuh lo. Zan a rung kim tikah Pathian ih thinhennak cu an parah a thleng a si. Ziangtin a thleng? An fatir hmuahhmuah le an ṭilva fatir hmuahhmuah, an thil neihmi fatir hmuahhmuah kha that ṭheh an tong ih siangpahrang aiawhtu ding siangpahrang fapa hman kha a that a si Pathian ih. Cutikah an cel nawn lo ih, "Suak uh, nannih pawl hi feh thlang," ti sal ihsin Pathian ih a hruai suaknak kha si. Siapa nih in rak sim lai, kan pastor pa nih ka cing lai. Himi a tuu thisen an thuhmi hi a tlun le a sir ih an thuhnak san hi thing cross a ti duhnak san a si a ti. Paul in a thei suakmi a ti. Maw? Thing cross minung pawl hi khai sal ihsin an suah zawng ih khami let khanah a tuahmi kha minung kan sual in tlentu dingah hin thing cross a ṭulmi hi a si, tiin a ti. Cu pawl cu cumi ih tlennak ihsin an luat ih, nang le kei tuihni ah kan sualnak hmuahhmuah sal sung ih kan tannak hi Pathian Bawi Jesuh, a Fapa, Pathian Fapa Bawi Jesuh hi sual nei lo, Calvary tlang ah thing cross a tawnnak kha khami kha a si. Cucun nang le kei a thihnak kha kan nunnak a si, a thawhsalnak kha kan famkimnak a si tiin kan pom ih ka hrangah a thi ih a nunnak hi kei cu ka thi sal ih ka piangthar a si, ka thawhsalnak kha a si timi kha Israel mi pawl cu kha an pom lo a si. Tuihni ah nang le kei hi khami kan pom ih khami diktak kan kai hrek lo a si ahcun Pathian in in tiammi ramah hin kan thleng hrimhrim lo ding. A netabik ah Amah rinsan in, amah pakhat lawng rinsan in, hmailam ah feh, dungher hlah uh, tinak. Leitlun ah zumtu le zumlotu, a ṭha, a ṭha lo, a sia, a ṭha, a mawi, a mawi lo tiin pahnih in thu a um ringring ih, zumlotu le zumtu kan ti asile, zumlotu pawl kan von zoh ding, kan ramah a nai bik Buddha bada pawl kan ti ke. Annih cun, annih zumnak cu ka nun lai le ka dam lai ah thil ṭha ka tuah tam ih nuncan ṭha in ka nun asile ka thi ding ih ka thawhsal tikah milian ah maw ka cang ding ih ka zonzai nawn lo ding ih, si lo le bawi fapa pakhat ah maw tla maw ka suak ding ih cutiin ruahnak an nei. Ka nuncan a siat ih ka nun lai ah thil ṭha ka tuah lo asile ka thih hnuah ka thosal ding ih ramsa ah maw, uico ah maw, cu si lo le milai ih an dekcok rero mi ramsa vek ah maw tla ka cang ding tiin annih cun ruahnak an nei. Kannih cumi Pathian Jesuh Fapa ih, Pathian Fapa ih Jesuh Khrih ih tlennak in tlen zo ti ih a thei zomi pawl, Khrihfa kannih a piangthar zomi pawl ih kan nun cu kan umnak ding hmun kha kan thei fiang ih kan thlennak ding hmun tla kan thei fiang ih khami kan pianthar ni ihsin puantom phur in a feh reromi minung kan si. Khrihfa a zumtu timi cu khual a tlawng rero ih Israel mi pawl vekin kum 400 maw, kum 500 maw, kum 40 maw, kum 30 maw kan rei ding ti hi kan thei lo zohman. Kan feh rero ih kan thlennak ding hmun kan thei ta mai ih kan feh ta mai kha a si mai. Cuih kan fehnak ah Israel mi pawl vekin Egypt ramah kan thinlung tan loin, kan sual tuah ciami kha kher sal loin, kan nuncan hlun kha sar sal loin, dungher loin, amah pakhat lawng rin in a ciarnak khalah siseh in hruai ding i, leihul parah in fehpi ding i, amah pakhat lawng zoh in hmailam ah feh uhsi. Kan zaten tuini ah kalsuan ding. Amah lawng rinsan in hmailam kan feh vivo theinak le kan Pathian in kan sawm hram seh. Amen.